Cronaca de Santu Giuanni Suèrgiu. Arisero a mericeddu, faciora is cuatru e mesu, acanta 'e Santu Giuanni Suèrgiu, a un'operaju de cincuantatres annus de Tratalias dd'ant sparau in s'ora chi fiat incrubau circhendi cordolinu in palas de una tupa. At tentu fertas grais a faci, a su bratzu e a su petus e, a su prontu socorsu de s'uspidali Sirai de Carbònia, nci dd'at acumpangiau su fillu chi s'agatàt ingunis acanta. S'òmini no est in perìgulu de vida, però no est arrennèsciu a identificai a s'autori de s'acontèssida. Is carabineris de Santu Giuanni Suèrgiu funt spriculendi. Tzentru contra s'abusu a fèminas. Cenàbura binticincu de custu mesi in Santu Antiogu ant a presentai su sportellitu nou po s'abusu contra is fèminas, postu in su Plus, pranu locali unitàriu de su servìtziu a sa personi. Su sportellitu at a tenni seu in bia Risorgimentu nùmeru trintaseti in Santu Antiogu, in sa seu de is servìtzius sotzialis de su Comunu e at a essi guvernau de s'assòtziu Fèminas in Lòmpida de Casteddu chi de unus cantus annus amministrat su sportellitu contra is abusus e una domu chi amparat fèminas vìtimas de abusu paris a is fillus issoru, gràtzias a un'acòrdiu firmau cun su Comunu de Santu Antiogu. Eticheta nutritzionali, una tzirculari de su Ministèriu ndi 'ogat s'òbligu de s'eticheta nutritzionali po is impresas piticheddas. Est una dèroga respetu a s'arregulamentu chi at a intrai in vigori su trexi de su mese idas chi lompit e chi tenit in contu po unu muntoni de produsidoris de sa banda s'òbligu de inditai calorias, grassu, carboidraus e sali po dònnia centu gramus de produtu. Funt duncas postus foras de s'òbligu de eticheta nutritzionali is produsidoris e frunnidoris artesanus e agrìculus chi tenint relatzioni dereta cun is consumidoris e chi tenint unu faturau prus bàsciu de dus milionis de eurus a s'annu e ocupant prus pagu de dexi dipendentis. Tempus, otòngiu chi non lompit. Pustis de unu sàbudu friscu po nexi de is protzidas de su mengianu, arisero est stètiu unu domìnigu de beranu chi nci at torrau is sulcitanus a mari. Arisero a mericeddu ant arregistrau bintidus gradus e mancu unu sùlidu de bentu. Po custa cida però si depeus abetai una abasciada de sa temperatura e giòbia at a torrai sa protzida, giai de a mengianu. Sa cabexida chi sighit, perou, totu at a torrai su tempu bonu e sa temperatura conca a is binti gradus. S'otòngiu trigat a lompi e is chi ddu sentint de prus funt is messajus. Funt medas a essi in pensamentu po is protzidas chi non ndi lompint e ci ponint in arriscu is coltivatzionis de ocannu chi 'enit.